Hablemos de focos ocultatorios utilizando la mnemotecnia PI dame 3. PI, pulmonar izquierda, DA, derecha aórtica, ME, mitral y 3, tricúspide. Ahora bien, para hacer más fácil su ubicación, recordemos que PIDA estará ubicado en el segundo espacio intercostal con línea external, bien sea derecha o izquierda. ME estará ubicado en el quinto espacio intercostal con línea medio clavicular. Y 3 o tricúspide estará ubicado en el cuarto espacio intercostal, también con línea external, pero para hacer más fácil su ubicación utilizaremos de referencia el apéndice cifoide. Es cierto que existe un quinto foco ocultatorio denominado pulmonar secundario o accesorio. Déjame la respuesta en los comentarios y te diré cómo llevar 2 cursos totalmente gratis.